Шьыжьуп, асааҭ ахыцқәа 10 рахь аус ауеит. Аџьармыкьаҟны аԥсҭазаара еилашуеит. Џьоукы ццакы-ццакуа раахәатәқәа ирышьҭоуп. Даҽа џьоукы уи апроцесс имыццакӡакәа иазнеиуеит. Араҟа досу игәы иақәшәо аалыҵ рҭиуеит. Иҟоуп аҳәаанырцәынтәи ҳтәылахь иҭагало аалыҵ еиԥш аҭыԥантәигьы. Блала зегьы ааухәоит, зегьы уҭахуп, аха рыхәқәа зеиԥшрои? Очень дорого по сравнению с Краснодаром, Сочи дорого. В прошлые выходные лук был вообще 80 рублей пучок, но это куда? Сегодня вот Сейчас лук сколько стоит у вас? Лук в какую цену? Вот 40. А в прошлые выходные, ну, 2 дня назад, так скажем, он был 80. Ну, помидоры, огурцы были, вот я сейчас только зашла, не знаю. Но в прошлый раз сливки помидоры были 45 рублей, огурцы 150. Это неприемлемо. Луиза Минасиан лажәақәа рыла, илҭиуа аалыҵ зегьы аҭыԥантәиуп: анаша, аҳа, атама, аԥҳәа, апаҭырџьан уҳәа, ауҭраҭыхи ашәыреи маҷымкәа. Ашьыжь анхацәа рҿы иаалхәеит, анаҩс лҭыԥ аҟны дықәгылан илҭиуеит. А, зелень дорогой, по 30 рублей. А по сколько вы принимаете? 25. А откуда привозят? Ну, зелень кто? Местное производство. А вот я вижу у вас груши, сливы, это всё местное? Почём принимаете и по сколько продаёте? 80 взяла, 100 продаю, например, грушу. Это груша? Да. А вот слива, персик? Слива 100 взяла, 120 продаю. То же самое. А баклажаны, перец? Баклажаны 60 взяла, 80 продаю. А вообще, как туристы и местные реагируют на цены? Ну, если не нравится, пожалуйста, пускай делают. Каждый, местный, не местный. А вот инжир вижу, за сколько продаёте? Это и свой домашний. Домашний инжир за сколько? Ну, это 200 рублей, 250, смотря когда как. Валентина Ҵәыџьԥҳа лакәзар, илҭиуа ауҭраҭых зегьы лара илтәуп. Уажәшьҭа 7 шықәса ҵуеит араҟа дхәаахәҭуеижьҭеи. Кьалашәырынтә иаазгоит, схатәоуп, са исызгылоуп. А, шәара ишәхатәума зегьы? Зегьы ҳхатәуп, са исызгылоуп, зегьы слива, орешки, араса, џьыка са стәоуп, абри зегьы, зегьы иаажәбо зегьы са стәқәа роуп, алаҳагьы. Шәыхәқәа зеиԥшроу, иаҳҳәап, алаҳа аума? Алаҳа 150 иаҳҭиуеит, ҳхатәоуп азыҳәа, чыкьымбар еиԥш иаҳҭиуеит, дара даара еигәырӷьоит ахәмарины иахьаҳҭиуа азыҳәа. Асливагьы убас ахәмарины иаҳҭиуеит. 80 рублей ҳҳәоит, зегьы по 80. Аригьы, абри местный. Ари, нас, ажыжә хәыҷык аселитра аҭаны иаарашәаны, знык ашьапы аартасы, нас окучивание аҭаны, ус иаҳҭоит, иааҳрыхәоит. Заалыҵ зхала изҭиуа рыхәқәа еиҳа имариоуп, аха абжьахәаахәҭыҩцәа рхала ишьақәдыргылоит ахә. Анаша 100, 120, иҟалалоит 150 мааҭ ианыркуагьы, апомидор акәзаргьы 120, 110, изеиԥшроу еиԥш. У нас огурцы местные, экологически чистый продукт, варчинские. Помидоры у нас только кубанские, по 130 рублей килограммчик. Огурцы? Торг уместен здесь. Торг уместен. Здесь торг не уместен. Они почём? По 120 можно. А по сколько принимаете? Принимаем иногда по 100 рублей, иногда по 110. А почему так дорого? С чем это связано? Это связано с погодными условиями. Вот эта данная аномалия нам мешает. Погодные. Дальше говорите. Кабачки наши домашние, очень хорошие, свежие. Люди каждый день поливают. Цены? Есть. Цена у нас 70, от 70 до 80 рублей. Откуда привозят? Мерхеул. Чеснок? Чеснок кубанский, 150 рублей килограмм. Алаҳа илыԥшаахо шәырхеит, 400 мааҭ иахьаԥсоугьы убап. Шәара шаҟа ҳәа ишәыдышәкылеи? Сара вот лично 350 ҳәа изгеит, 400 ҳәа исҭиуеит. Еиҵаны ибоуӡом. Сааҭк инеиҳаны аус ҳуан. Иҟан гәахәарыла иҳацәажәоз, ахәаахәҭыҩцәа реиԥш акамерахь ацәажәара мап ацәызкуазгьы. Аалыҵ атәы ҳҳәозар, аҭыԥантәи иҟоуп, аха аҳәаанырцәынтәи иҭаргалогьы даара ирацәоуп. Ахәаахәҭыҩцәа руаӡәк лажәақәа рыла, уи зыхҟьо амзызқәа ируакуп аҽаҩра ахьыҟамлаз. Хотя люди сажают, но иногда погода такая, что то солнце, то много дождя. И вот так вот. А в прошлом, позапрошлом году вы продавали местную продукцию? Конечно, продавали, и даже скажу, нормально. Ну, в этом году вот так вот. Ашәыри ауҭраҭых ирнаҩсангьы ҳара ҳаҭааит ахш лыҵ ахьырҭиуа аҟәша. Араҟа аҭиҩцәа ражәақәа рыла еиҳарак ирҭиуа аҭыԥантәи ахш хырҵәы ауп. Местный сыр. Конечно, это местный сыр, это свои клиенты все приносят, постоянные поставщики. Откуда? Со всех деревень. С разных деревень, Шаумяновки, Сышеры и везде. Со всех деревень привозят. По сколько принимаете и как продаёте? Продаём мы и 800, и 850, смотря какой сыр. Принимаем и 700 рублей, и 750, и разные принимаем. Первый сыр сколько стоит? Первый сыр стоит 600 рублей, 650. А за сколько принимаете? 500 рублей, потому что с него вода вытекает, мы ничего практически, если его сразу не продашь, ничего не останется. Сулугуни вот принимаем мы 700 рублей, 750 рублей, разные цены есть. Продаёте? Продаём 850 и 800 рублей, разные. Ҳзыҿцәажәоз аԥсшьаҩцәа рыбжьара иҟоуп ас еиԥш ахәқәа џьазымшьо, аха иаҳԥылеит агәынамӡара зызцәырнаго. Ну, арбузы у нас пятёрочки 26 рублей, а здесь 40, 45. Что-то зашкаливает. А в основном так, да, цены устраивает. И на каждый товар есть своя цена. Так что на Вот именно на огурцы и помидоры. Вот люди жалуются, что это очень дорого. Ну, я тоже считаю, что это не очень нормально. В августе месяце 100 рублей помидоры. И огурцы уже 150, по-моему. Иҟоуп ацәажәарақәа аџьармыкьаҟны анхацәа ахьыхәаахәҭуа аҭыԥқәа рымам ҳәа. Ас еиԥш иҟоу ацәажәара ииашам ҳәа азгәеиҭеит Аҟәатәи аџьармыкьа аконтрольҟаҵаҩ еиҳабы Роман Џьугелиа. Иҟоуп анхацәа иццакуа, урҭ ашьыжь шаанӡа иааины абжьахәаахәҭыҩцәа раалыҵ рыҭаны рыҩныҟақәа рахь игьежьуеит. Аҭыԥқәа ыҟоуп. Ара, нас, хәыҷык уадаҩрас иҟаз, дара рызегь, нас, шьымҭан иааины, руҭраҭых ҭины, нас излацо иахьӡаны автобусқәа рыла ицаратәы аамҭа рацәагон, ауаа ахы иасугьы убарҭ аҭыԥқәа зегьы ирышьҭан. Абра аӡә дааины ҭыԥк имоукәан дгьежьны дцеит ҳәа, ма ҭыԥк имоукәан изакны даҽа шьоукы ирырҭеит ҳәа, уи азыҳәан сара абра сыҟоижьҭеи уи аҩыза исмаҳац, изымбац. Роман Џьугелиа хаҭала иаҳирбеит анхацәа рзыҳәаны иҟарҵаз аҭыԥқәа, уимоу, иагьазгәеиҭеит иахьазы иҭацәу шыҟоу. Иқәаахәҭоу ирыԥхьаӡоит абра нас, ауаа амҩасра маҷуп ҳәа. Аҭира хәыҷык иадхалоит ҳәа ус ргәы иабоит азыҳәаноуп. Агьырахь аҭыԥқәа ара иҟоуп. Ана аҩбатәи аихагылараҟынгьы вообще иҭацәуп. Аха нас ауаа ахы иасуа ҳәа, нас даргьы рыцҳами, нас ауаа ахы иасуа, убра абыржә ҳцар уаагьы ишәсырбоит, убра ҭыԥк рзыҟаҳҵеит иаҳа ауаа ахы иасуа ҳәа. Ас иҵагыломзаргьы, зегь акоуп, нас иханӡаҟалшо еиҿкааны дара рзыҳәангьы убра ҭыԥқәа ҟаҳҵеит. Иазгәаҭатәуп, 2011 шықәсазы ахәқәа рышьақәыргыларазы ирыдыркылаз азакәан инақәыршәаны ахәаахәҭыҩцәа ирымоуп азин иаархәаз аалыҵ 11% ацҵаны аҭира. Аха ус ауама азакәан? Хылаԥшра амоума? Аџьармыкьаҿы мышктәи ҳусура иаҳнарбеит абжьахәаахәҭыҩцәа рхы иақәиҭны ахәқәа шышьақәдыргыло. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.